Inanoba aganna skangpara dada, baita nanga? Oh, ia pollution tarina ia Dudhnaio 101sa nangaia Meghalaya number-nade. Aro Meghalaya number-na tarigenchim ong·ode, kali gari mangmangkosan, number-kosan photo ka·aia. Indiba Assam ong·genchim ong·ode, RC nanga. Aro ba late fee 500 nanga Assam number ong·ode. Meghalaya number ong·ode late fee nangja. Dudhnoi, ian Dudhnoini Indian Oil. Dudhnoi Junction. Oh, ia Dudhnoi Junction-ni Indian Oil petrol pump donggipao 500-na ka·na man·emingna kusi ong·tokengahana Meghalaya number. Indiba chingade Assam number ong·emingna fail-ba ong·ahemingna ka·na gita man·jaha. Inde asolde chingara tangka chu·ong man·jaemingna ka·jaha aro chingara fail ong·eming 750 nangana. Emingna ian ong·a biapde. Saoba ka·na sikgenchim ong·ode ka·na gita man·gen. Validity-ara jadokna man·a. Jadokna 150-ni mai namgijani Meghalaya number, indiba Assamni number-kode batana. Kemna ian sitade Dudhnoi Junction. Kemna ia chide paikan.